ますが、イスラエルのVOTIS サブダーマルイメージングテクノロジーズのメリル・ウェバー様にご登壇をいただきます。ウェバー様、資料の準備ができましたら、マイクとカメラをオンにして始めていただけたらと思います。よろしくお願いいたします。Okay. Can you see me? Can you see the 私 presentation? プレゼン見えてますでしょうか？ Yes, yes. はい。Okay, good. Let me go back to that then. プレゼンテーションはまだちょっとシェアされてないですね。もう一度シェアをお願いいたします。Okay. Yes, okay. わかりました。今見えているかと思いますが、いかがですか？はい、見えています。Okay. Thank you for having VOTIS to まず this は弊社をこの会議にお招きいただきましてありがとうございます。大阪商工会議所の皆様にお礼申し上げます。また、リチャードさん、非常に興味深いプレゼンテーションをありがとうございます。基調講演をありがとうございます。この私が行っているようなものをこのに関しても非常に役に立つ情報をいただきました。本日紹介したいVOTISサブダーマルテクノロジーですけれども、2017年に設立されました。機器を開発しているんですけれども、PAD というこの末梢動脈疾患を検知するデバイスを開発しています。これはこの世界中で2000万以上に影響を与えている疾患になりまして、糖尿病などの患者さんに見られるものです。糖尿病の患者さんというのは、これによって切断などの危機に迫っているわけです。このアメリカにある大学の技術も利用しまして、このイスラエルの病院などでこの実験を行いましたところ、素晴らしい結果を得ることができました。イスラエルイノベーションオーソリティがイギリスで臨床試験を行いました。この機器はヨーロッパとアメリカに来年この導入する予定です。また日本市場にも関心を抱いております。アンメットニーズ、非常に大きなアンメットニーズがあると考えています。この糖尿病の合併症で、この日本ではこの1100万人の糖尿病患者があり、患者が増えていると聞いています。この日本の中には200万から500万もの人がこの PAD の可能性ですとか PAD を患っていると聞いております。そしてまた、包括性高度慢性化脂肪血に関しては100万人以上いらっしゃるということです。また日本ですけれども、世界でも最も高齢者が多い国となっています。しかしながら、OECD 諸国の平均よりも医師の数が少ないということで、こういった診断というのは非常に役に立つと考えています。現在、ただ、この一つのベッドサイドテストによって、この PAD を正確に診断することができないという状況です。ですので、この日本社会、特にこういった足の疾患の診断においてお役に立てるかと思っています。この糖尿病性の足病変を持っている方という方に対しては、この正確にタイムリーに診断することが肝要です。このデイビッド・アームストロング教授によりますと、測定できないものは管理できないというふうにおっしゃっています。ですので、ここで私どものデバイスの登場です。こちらがデバイスの形状です。こちらがこの使用方法です。足にカフを巻いて圧力を与えます。そしてパッチを足に貼ります。そして足のどの部分、足を分けまして、疾患の様子を把握するわけです。そしてホバーと呼ばれるスコアを開発いたしまして、これによってこの血管の反応を見るわけです。それによってこの足の健康状態がわかります。もしこの数字が低ければ健康で、そして数字が高ければ精密検査が必要ということになります。現在ですけれども、こちらはマシンラーニングモデルを使っています。
そして、生成 AI バージョンへの移行を考えています。このデータが増えれば、生成 AI バージョンに移行する予定です。非常に直感的で、費用も高くなく、早く診断することができます。また、我々は科学諮問委員会も抱えております。現在、90% のセンシティビティを誇っております。このデバイス、来年上市する予定です。今、弊社が探しておりますのはパートナーです。日本でのパートナーです。投資家も探しております。また、臨床試験を日本で行うための施設も探しております。そして、この保険証官ですとか、日本の規制に関する専門家も探しております。そうすることで、日本市場に参入したいと考えています。この日本の日本の FDA とこのやり取りするためのご助言もいただきたいと考えております。本日はプレゼンをお聞きいただきましてありがとうございます。何かこのご質問がありましたら、GIF マーケティングオフィサーがお答えしたいと思います。はい、メリルさん、ありがとうございます。それではですね、ちょっとご質問をお伺いしたいと思いますが、ちょっと確認のご質問をいただいております。すでにこの製品は、イスラエルでもう上市しておられる、販売しておられるということでしょうか、それともこれからとおっしゃいましたでしょうか、その中身のご質問でございますが、いかがでしょうか。まだです。イスラエルではまだです。現在、臨床試験を60人に対して行いました。そして30人がこの PAO を抱えており、それ以外はそういった疾患はありませんでした。また、イギリスやアメリカでも臨床試験を行っておりますけれども、まだ承認は得ていません。ありがとうございます。別のご質問です。ですね、この素晴らしい技術だと思うんですが、既存の技術、あるいは薬などの対処法で、競合となるようなものはあるんでしょうかというご質問ですが、いかがでしょうか。全く新しい取り組みと言えるんでしょうか。いかがでしょうか。全く新しいテクノロジーです。特許を持っています。イスラエルとまた特許を持っており、コロンビア大学とライセンスを提携しています。このフォトスモグラフィー、このパルスオキシメーターで、この酸素濃度を測るようなテクノロジーなんですけれども、また違う似たテクノロジーを使っています。この足のこの末梢動脈疾患に焦点を当てています。他のテクノロジーとしては、足以外のものも対象としているものもあります。この足の特定の部位、例えばかかとですとか、そういった特定の部分を測ることができるんです。こういったものは全く新しいものです。ですので、大きなアドバンテージがあると考えています。そして、現在のところはゴールドスタンダードだと考えています。ありがとうございます。パートナーシップについてのご質問です。こちらも確認ですがというご質問ですが、まだ日本のどの医療機器製造販売業者ともコンタクトは取っていないということでよろしいんでしょうかというご質問です。まだどのようなエージェントともお話はしておられませんかという確認のご質問です。We are an open book. We have no partners in Japan. 日本には全くパートナーとはいません。日本の厚生省ですとか、そういった人たちにアクセスするためにも、日本でパートナーを見つけるというのが非常に重要なのです。現在のところは何もコンタクトも一切ございません。はい、ありがとうございます。ぜひですね、これはちょっと私自身からのコメントですが、大阪は医療機器、医療分野の集積地でもありますので、私どもとしましても全面的にサポートをぜひさせていただきたいので、お越しになる際はぜひ大阪からということをお考えいただけたらと思います。ぜひ大阪のご視聴いただいた方も、
ぜひですね、大阪の企業様は皆様だと思いますので、 積極的に、商談ご参加いただけたらと思います。はい。では、以上で、質疑、はい。ありがとうございます。ぜひともそうしたいと思います。はい。ありがとうございました。それでは Q&A セッションも以上で終了としたいと思います。メリーさんもどうもありがとうございました。I'd like to invite VOTIS Subdermal Imaging Technology in Israel, or Mel Weber. So when you're ready, please turn on your camera and the microphone, and please start your presentation. Okay. Can you see me? Can you see the presentation? Yes, yes. はい。Okay. Okay, good. Let Yes. me go back to that then. プレゼンテーションはまだ I'm ちょっと、 afraid we cannot see your presentation. We cannot see your presentation, I'm afraid. Please share your Okay. screen. Yes, okay. Now you should be able to see the presentation? はい、見えています。 Yes, we can see your Okay. screen. Thank you for having VOTIS to this conference. Thank you to the OCCI. It's an honor to be part of GIF Osaka. And actually, thank you, Richard, for your interesting presentation. The keynote speech, there was some information that was disseminated that's relevant to what we're doing too, and I plan to bring some of that out as well in the 5 minutes that I have to speak. The company that I'd like to introduce you to, VOTIS Subdermal Imaging Technologies, is an Israeli company organized in 2017, and we've developed a device that identifies and monitors a disease called PAD, peripheral artery disease, or arteriosclerosis obliterans. This is a disease that affects more than 200 million people around the world, and it's especially common among people with diabetes. The disease often has no symptoms, and it can lead to amputation and early death if not identified. VOTIS has licensed its technology from Columbia University in America and did a clinical trial at Hadassah Hospital in Israel with outstanding results. And we just won a big financial package from the Israel Innovation Authority to do a clinical trial in the UK. We hope to bring our device to the market in Europe and the United States next year, and we're very interested in the Japanese market as well. We're aware that there's a huge unmet need everywhere in the world. Every 20 seconds, someone loses a limb due to diabetes-related complications. And in Japan, there are 11 million people with diabetes, and that number is going up. The number of people with PAD is hard to quantify. Some groups say that there's 2 to 5 million people who have it. Others estimate 8 to 10 million people in Japan. And when it gets into its more advanced stage of chronic limb-threatening ischemia, there are more than 1 million people. It's a disease that affects people who are older, and Japan has one of the largest elderly populations in the world, many fewer doctors than the OECD average, and so an early diagnosis can be very helpful. As Professor Nobuyoshi Azuma wrote, currently there's no single bedside test that's been shown to have superior diagnostic accuracy for PAD in people with diabetes. And he's the director of the Japanese Society for Vascular Surgery and the Japanese Society for Foot Care and Pediatric Medicine. Patients who have foot disease are more afraid of amputation than they are of death. And so there's an urgent need, there's an urgent need for accurate and timely diagnosis. As one of our scientific advisory board members, Dr. David Armstrong, says, you can't manage what you can't measure, and we're giving the tool to measure it. This is an artist's rendering of our device. The actual device looks like this, but the artist rendering shows it in use. You've got a pressure cuff around the foot, around the leg, and then you've got some patches that are attached to the foot. And we give a regional segmentation in the foot of the condition of the disease in various places in the foot, and we develop a score called HOVER, stands for Hemodynamic Occlusive Vascular Response. I'd hate to be the interpreter for that. It gives an indication of the foot health
with a cut point. If your number is less than that, then you're healthy. If your number is higher than that, then you should be examined more than that. The device itself currently is designed to use a regressive machine learning model, and it's going to be moving to a generative AI version as we get more data into the system. So it's right on the cutting edge, a cloud-based generative AI system. It's intuitive, it's inexpensive, it's fast. We have a wonderful team. We have a strong scientific advisory board. In our clinical trial at Hadassah, we got a 90% sensitivity and 91% specificity, which is outstanding. We plan to launch the device next year. And what we're looking for is partners here in Japan. We're looking for investors. We're looking for venues to conduct a clinical trial in Japan, as well as regulatory and reimbursement advisors and distributors for our device once we come to the market in Japan. And with the help of the regulatory advisors that we're looking for, we hope to be able to work our way through the Japanese FDA. That's the sum of the presentation. I'd like to thank you again for having us. And at this point, I'd be glad to answer questions. I'm here with our Chief Marketing Officer, Karine de Hip, who sits in the Netherlands in Europe. And the two of us will be glad to take your questions. はい、メリルさん、ありがとうございます。Thank you very much for your presentation. Now, we'd like to open the floor for questions. So, somebody would like to make confirmation. So, is this device already launched in Israel or going forward? Is your device already launched in your country, Israel, or not? It is not yet launched in Israel. We did a clinical trial on 60 humans. 30 of them had peripheral artery disease and 30 did not. And we're about to start a clinical trial in the United States and a clinical trial in the United Kingdom, but it hasn't been approved for sale yet. ありがとうございます。 Thank you. 別のご質問です。 Next question. この素晴らしい技術、 So, this wonderful technology, 既存の技術、あるいは so compared with the existing, sorry, 競合となるようなものはあ so るんで is there any competitive medication or device with your しょうか。 or device? Is this a completely new device or completely new technology? Or is there any existing or similar medication or device? It's a completely new technology, and we have patents that were issued to Columbia University that we're licensing. The technology is based on an older technology called photoplethysmography, which is seen in devices like pulse oximeters that measure the oxygen in the finger, but it's a different use of that technology. And while there are other technologies that are trying to look at peripheral artery disease in the leg, we go into the foot, and other technologies that look at the foot tend to look at the general surface. But one of the advantages that we have that our advisors have said is the most interesting is that we can look at specific regions of the foot and say there's a problem in the heel, but there's not a problem on the top of the foot, for example. And other people don't do that. So that's a significant advantage over other technologies. There is no gold standard for this field at the moment, and there are a lot of different people using what they can. ありがとうございます。パートナーシップについてのご質問です。 So, a question about partnership. So, this is confirmation. 日本のどの医療機器 So, you don't have any Japanese partner at all, and also you haven't contacted with any Japanese potential company or partners. We are an open book. We have no partners in Japan. We've been frankly scared by the Japanese FDA. We know it's a very complex system. And so finding a good partner in Japan would be very important for us. And we're eagerly looking, and we have no contacts at the moment. はい、ありがとうございます。 Thank you for your answer. こ
welcome. So this is my own comment, actually. In Osaka, there are many companies of a medical field. So our side would like to definitely support your business. So I like to start from Osaka. I like you to start from Osaka. And though I believe the audiences are from Osaka, basically, so I like you to have active discussion with them. It would be a pleasure. We'd love to do that. Thank you. はい。ありがとうございました。それでは、Thank you very much for your presentation, and the Q&A session is closed.